y de hecho yo creo que la mayoría de los que están aquí participando se sienten que no están solos, que hay un esfuerzo conjunto y ese esfuerzo conjunto pues va a llevar a un final feliz. Y vaya, estamos reescribiendo cuál es la relación entre la sociedad de esta región con la naturaleza de esta región.